Thank you, dear God, for your great love upon us. Tapo, hamukayat nga mapukaw kami, ngagturong ti panakadusa. Tinarigagayam nga ikan na kami apo ti biyag ngagnanayon. Saan kam nga maikari, nga magyaman kami, tapi nagbalin mo apo nga tiwagas ket babaen ti panamatiken ka. Kaya po, Jesus, that very day that we have trusted you and accepted you as our personal Savior, our name was written in the book of life in heaven. From that day, ijay mo ten apo nga nang rugi, ti panakipagpagnamiken ka, ti panaki-experience mi ti dakkel nga ayat mo. Oh God, thank you. We really appreciate how you care for us. And Lord, thank you so much for that. This morning, bendisyonam that yung mensahe nga nak-share that will challenge and encourage your people in Jesus' name. Amen. You may now be seated. Inak iburay kada kayo kakabsat, ti mensahe ti Apo nga ti paulo na, the persistent Christian. The persistent Christian. Are you a Christian? Today, I would like to share with you about becoming. Tiyan na sa unti, becoming kakabsat. Amin tayo kumakat agbalin nga persistent nga Kristiyano. Well, ado dagiti makaigawid iti panagbiag, ngem DJ nga rod nga makita tayo ti parabor ti Apo. Ado dagiti dadagsen, narigat nga sangwen, ngem ijay tayo nga makita ti parabor iti Apo. And that is why we must be persistent Christian. Ti meaning ti persistence, kakabsat, ket, a firm or obstinate continuance in a course of action in spite of difficulty or opposition. Dayjay. The meaning ti persistence, basahan tayo man amin, everybody read. It means firm or obstinate continuance in a course of action in spite of difficulty or opposition. No firm ko na tayo kakabsat, kat saan ngagbalbaliw. It's definite. Haan nga dete, anang nga ta? Agtuloyak nga ta ngagserbiti Apo? Uno saan? Dete, lumned, lumtaw. Kalasilaw, agsindi, matay. Patay sindi, patay sindi. No. But persistence is firm. Cannot be changed. The meaning ti obstinate, kat stubbornly refusing to change one's opinion. Uray anat ibagbaga ti lubong. Uray anat ibagbaga dagiti kabagyam. May papan ti pamatim ken panagserbim ti Apo. Kaskas di kakabsat, ngahang ka nga magaraw ken magunay. Hanagbaliw. Hanamay yakar di aligusgos. In a course of action, amuyo ti Christian life, ket adda intuding ti Apo, nga tarayon tayo kakabsat, adda intuding ti Apo, nga surutan tayo nga dalan, adda intuding ti Apo, nga dapat pagnaan tayo, nga kasanak na, course of action. Kaslaman mo't no, agbasa ka ti college, ket ti course mo ket education, adda dagiti programa nga surutem nga agsasaruno nga subjects nga alaem agingga nga malpas mo deta nga 4 years course, 4-year course nga makuna. So agingga nga nati alaan ti Apo. Addamot kakabsat tiin tuding ti Apo nga masapol nga surutan tayo nga dalan. Course of action. And as a Christian, you must be firm and persistent to walk in that course of action. In spite, kabil mo lang ta, meaning, in spite of difficulty. Hanggang nalaka kakabsat, ayan.
or opposition. At dadadigiti mangdupir muno manglapad. It also means to continue despite of difficulty. So, agpatpatuloy tayo kakabsat. Amen. Ibagam ka deta kaabay mo itang agundaway. Agpatpatuloy ka iti panagserbim iti Apo. Kunana nga ro dete may isa nga pastor no may papan ti panagserbi ti Apo kunana. If I can run, I will run. But if I cannot run, then I will walk. But I must continue serving the Lord. If I can no longer run, and I can no longer walk, then I must crawl. But I must continue serving the Lord. Paunay kang kapsad. Agtarayak ti panagserbik ti Apo. Ngem no jakon kaya ti tumaray. Ipagpagnak ngem masapol nga agserbi aklatay ti Apo. No jakon kaya ti tumaray, ket jak kabailan nga ipagpagna, ikarkarigatak kunana, nga ikarkaradap, ngem basta agserbiak iti Apo. Wow, kakabsat, this world needs that kind of Christian spirit that no matter what we face in this life, our attitude is, I've made up my mind. I'll serve the Lord. I've made up my mind. I'll serve the Lord. Young people, make up your mind. Hanggang agala-ala. Hanggang no, daka ti kapilya, mayat ti spiritual life mo. Ngumno, daka iti awang katirwar ti adaka tirwar ti kapilya, ket maditi spiritual life mo. Make up your mind. Be persistent Christian. Well, among kakabsat, in defining words, there is a negative and a positive. On the negative note, hante kumanga aramiden deti kakabsat, negatibo nga banag. Ano DJ Pastor? To persist or to continue in sin. At dadigitay Kristiyano nga, patangkanan na titil-til na kakabsat. Awan na kay dumaan na kadigiti Israelita ti Old Testament. Very stubborn. Nga ipapati na kakabsat, nga agtultuloy lata iti basol na. Agtultuloy iti dati nga kabibiyag na. Listen, the Christian life kakabsat must be clearly defined. Awan ti neutral. If you are in the neutral situation today, kakabsat, hana may ayo ti Apo. Iso nga kuna ni Joshua, choose you this day whom you will serve. You have to choose. Hindi natin kaya ang lahat sa buhay. Pero nasa atin ang kapasyahan. Sa Kanya ang kakayahan. So ano kunam ti dayti nga bigat, oh pastor, nagadunga struggle ko di pa nagbiag. Good news! Ang mahalaga, nasa iyo ang kapasyahan. Ket kunam, Apo, uray narigat, anyaman ti dumteng, pilyek ti agserbiken ka. Dahil nasa iyo ang kakayahan. Si katimangted kanyak iti kabalinan, tapno maaramid ko dagiti pagayatam. Wow! Mga kapatid, we should not persist or continue in sin. Romans chapter 6, verse 1 and 2. What shall we say then? Shall we continue in sin, that grace may abound? Nung naisalakan ka, nagtuloy ka pelang tinaylubungan nga aramid? Kasano, DJ aso kakabsat no tumakki? Anat aramiden na no ka numalpas nga tumakki? Ang guton na. Dapat digiti aso kot dilpatan na pelang. Sublianan na kakabsat, di basol. What shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound? God forbid. Agpaiso nga tiyapo na parabor kakabsat. Ngemhan nga iso iti rason tapnon itultuloy mo iti agbasol. Kat no Kristiyano ka iti dayti nga bigat.
Han kuma nga masarakan na kay tiyapo. Nga naswang ka natangken ti ulo tayo. Nga ipapati tayo latati kay kayat tayo. Kadagpatuloy tayo latta kakabsat. Iti bukod tayo nga pagayatan. Dapat kakabsat, agtuloy tayo, di pagayatan iti apo. Isunga ko na iti Bible, God forbid, how shall we that are dead to sin? Nalpas nga biyag mo day jayan. Dead to sin. That's your old life. That's your past. Day jay tinaglabas nga biyag tayo kat kunana, nalpas tayo, we are done with that. Kasla ko man nag-asawa ka kat, pinanawam ti kina single mo, inarakop pumutan iti married nga status. So you cannot go back to that anymore unless death will part you. Kat kasta kumamat kakabsat ti character, attitude, kani spirit ti panunod tayo nga anak iti apo. Amen? See, how shall we that are dead to sin live any longer therein? Kalati arig na kakabsat. At dati nga balay mo, nagpatakder ka ti baro nga balay mo, inlakom day nga balay. Katapno agyan kan iti dayti nga balay, mabalim mo kad pelang kakabsat nga sublianan day jay. Kat aramidem jay dati nga kas kadawyam, ijay nga balay. Awanan kakabsat. Because that's not where you live anymore. At dabaro nga balay, nga isot na kairantaan nga pagyanam, kat ijay kan nga agnaed. The same thing ti biyag ti may sa Kristiyano. We must define clearly. Tapnon ti biyag tayo, nalawag, no talaga nga makita nga Kristiyano ka uno saan. Nalawag ka nabatad, nga makita ti lubong, if you are really a Christian or not. Let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father, which is in heaven. Well, life is a constant battle. We are all aware of that. And that's a reality. It seems, kakabsat, this is our endless problem. Nagpatpatingga. Kakabsat, nga challenge ti panang sango dagiti adu nga intayo sangwen nga panakidangadang tinaldaw. We must continue in the struggle each and every day. You agree with that? Sino kada kay di awan struggles na ita? Oh, kakabsat, ada amin struggle tayo. Kitam lang deta lang at kaabay mo, amen? Duty struggle na deta kakabsat. Ngem maragsakan tayo ta ure kasanot ka adut struggle na. Kat adda ditoy ngay may nakigimong. Adda tayo ditoy ngay may naggigimong kakabsat. Kat kada kayong agbuy-buy at live stream ure adut struggle yo. Adda kayong agbuy-buya ita. What a blessing! The persistent Christian. So nga rot nakita tayo dyan negative. Nga hantayon nga ipapilit pa yung agyan tayo ijay, nga kasasati pa nagbiag. Because we are done with that. We are dead. Katiyapo kakabsat, pinaugar na tayo spiritually, tapno magnakadagbiag, iti baro nga panagbiag. To walk in the newness of life. Let me just quote one verse before we move to the first point. If any man be in Christ, no dakan ken Kristo, ipakitam nga nabatad nga daka ken kuana. Don't just, be neutral. If any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Dagiti daan ket naglabas dan. And all things are become new. Amen. Again, we cannot change ourselves, but God can. But we have to choose. The Lord has to change us. Pilyon tayo nga tiyapo, balbaliwan na tayo. Kunam kumaapo, hangko kaya nga balbaliwan ti sarilik, ngem kayat ko nga balbaliwan nak apo. Lord, change my life.
And help me, Lord, to be persistent. Iti panagbiag ko a Kristiyano. Nagpintas pa yung word nga consistent. Ti biyag ko akas Kristiyano. Amen? Nang runa ka, digiti unag ti balbalay tayo kakabsat. Saan lang nga unag ti kapilya nga dapat makita ti kina Kristiyano tayo. Nang runa di unag iti pagtaengan. Nga makita kakabsat nga datayo kat Kristiyano. Nga hantay pa'y ibain, kadagiti gagayem, kadagiti amu tayo, nga Kristiyano tayo. No addaman, mabalim mo nga maimpluensyan ti panagbiag, ti kumamaramanan naking kagat di asin mo nga Kristiyano. Ket no saan na nga maramanan kada tayo, di asin tayo nga Kristiyano, kunana di Bible, if the salt have lost his savor, wherewith shall it be seasoned? No awam mo't di asin tayo nga Kristiyano, anapeng orti serbi tayo nga Kristiyano. It's good for nothing. Awan na kaidumaan tayo kakabsat, kadagiti saan pa'y nga naisalakan. So nga as Christians, I would like to encourage you today and challenge you that you and I must make up our mind kat kunatay, Lord, I want to be a persistent Christian. Kat no ag-take oath dagiti officers kunada, so help me God. Let me share with you in what aspects and areas we are to be persistent. First of all, persistent in prayers. Persistent in prayers. Iti panagkarkararag. Masapol kakabsat nga itultuloy tayo iti panagkarkararag. Amen? In Luke chapter 18, basaag kada kayo kakabsat, dito yung parable of the Lord Jesus Christ. Luke chapter 18, 1 to 8. And out from the very mouth of our Lord Jesus Christ was this parable to teach a timeless principle and lesson. Ilocano ket kunana ket insauna kadakwada ti maysa pangarig ti kamaudyanan na ti pannakasapol iti di agsarday di gayam ti Ilocano ti persistent di agsarday. Amen. Nga panagkarkararag kenti saan nga panang pukaw ti inanama. Hangkay mauawan ng tinamnama kakabsat. Tati source of hope tayo ti Diyos nga di mamalbaliw. Di pulos nga kapoy. Amen. Di pulos mang baybay He is the source of our hope. So nga di tayo maawanan iti namnama. Kinunana, dinggan nyo kabsat, tabasaat ti istoryaya, Ilocano. At da ijay maysa nga ili, ti maysa nga ukom, huwes, judge. At di nakabuteng ti Diyos, ket di na met padayawan ti uray asin no a tao. Kaya nasawan, han nakabuteng ti Diyos, awan pa'y kabutbuteng na nga tao. So, unjust, corrupt, isuna kakabsat. At ano han nakabuteng ti Diyos, deta tao, no awan pa nagbuteng na kanapo Diyosan, akat uray dakas ti aramidan na may lataking kwanan. At awang kabuteng na nga Diyos, kakabsat. At damit ijay nga ili ti maysa babae abalo. Ket napanken kuana, nga kun kuna ibalesan nak ti kabusor ko. Ket iso nagmadi ti sumagmamano nga daras. Ngem kalpasan na, kinunana iti uneg na, uray jak kabuteng ti Diyos, ket awan ti panang padayaw ko ti tao, ngem gapo taday to yabalo, alimutengan nak. Nagunag nga Ilocano, di jayang kakabsat. Kalariribukan nak ti kahit nang asawan. Hanak pagtalnaan. Persistent. Ibalesak ko na kahit nang asawan. Tulunga kong kunana. Aramidag diya pagso. Kasi, law ti Israel, mabasa yung Deuteronomy, at the special protection dagiti widows. Kat dayto nga huwes, han nakayat kakabsat nga i-apply day jay. Mabalin siguro nga ti kabilang nga partido,
pinasuksukan da iso na? We don't know. Iso nga unjust ko na di Bible. Corrupt, iso na nga wes. Ket ibalesak ko na. Dilakit ta saan nga sumardeng. Nga umay kanyak, ket banno gennat. Nagpaison ka, basta tayo. Kasi dati umay umutang ko mati arig na yata. Basta tayo. Uno ti umay agsingir. Talaga nga, uwang pagliklikam. Ket kinuna na tiyapo, kuna niya po Jesus, denggen nyo ti sao ti ukom anakillo. Ket ti Diyos di nanto aramiden aya, ti kinalinteg kadagiti pinili na, nga umawawag ken kuana ti aldaw ken rabii, uray numabayag ngan anusan na ida, kunak kada kayo nga aramiden nanto ti kinalinteg, kalintegan na dagos. Nupay kasta inton umay ti anak ti tao, masarakan nanto aya ti pamati dito'y daga. Well, we already know the story. Kat ti point na dito kakabsat, dito. Next slide. This illustration is not trying to point out that God is like that corrupt judge. Datayo nayari ka DJ widow. Ti masapol nga lakaman tayo ti panagbiag kat di na yung kalintigan. Di maitutup kada di panagserbi kan panagtulnog tayo ti Apo. But the illustration is not trying to point out nga ni Apo Diyos kat kasla day huwes na corrupt because God is not corrupt. God is not unjust. It means that if persistence pays off to that uncaring and corrupt judge, how much more to our righteous and loving God? Dayjay ti punto na. No di pa nagsarday. Daytoy nga balo. Nga mapanagpakpakaasi kadayjay nga wes. Kat kim na kadayjay wes. Nga awang panagbuteng na ti Diyos. Kan awang panangilalala na ti pada na nga tao. How much more no sika iti agpakaasi ti Diyos. Nga nalintig, hanakas na Wes. Nga munat panangilalan, dagiti tao nang runa ka, dagiti anak na. How much more to God? Iso nga ibagbaga na ti Bible, you must persist in prayer. Men ought to pray and not to faint. Nakita yung kakabsat? Sometimes, gaputi exposure tayo ti adu nga tao. Ipato tayo nga kaslakas jay mo niya po Diyos kada tayo. Nga nagkid daw ka na ka nga dingdinggan. No, brethren. Our God is righteous. Kung nangarod ni Apostol Pablo, agtarayak nga napingit, ngamin takit kitaek, dayjay nga korona, nga ibalangat to kanyak, dayjay na linteg nga wes. Di kita kakabsat, isukit kita mga Kristiyano. Imbes nga tikit kitam, di kiti makapaupay nga problema ti panagbiag, ti kitaam di nalinteg nga wes. Ket kunam, apay, ti ka maudyanan na, isuntot pagkikitaan. Makita ito ka maudyanan, no siya sino, ti talaga nga pimayso kan pimudno. Di ba? Righteous judge. What a blessing. You know? We must not faint because of life's needs. Ma-overwhelm tayo man ti kadakkel dagiti pagkasapulan. Ngem hantay ko magakabsat nga maupay. Difficulties and challenges, let us persist before God in claiming His promises. Kakabsat, nakadot ka riti hapo. Iso nga, amuyo, anyaman iti kasasad kan parikot mo di panagbiag, dinggan nyo kabsat. Adda maitutup ken kabatugan na nga kariti apo. No agkararag ka in application ko namno ka, Lord, di mo't aya in bagam ti saom nga kastoy. Ket kaskala dayjay widow nga mapan mangrengreng ka dayjay unjust nga judge. Nga awan panangilala na tipada na awan asin na tipada na nga tao. Ngem gaput panang rengreng ket pinatgan na. Ket niya po Diyos nga manang nga asi. Apo di mo't aya ko nam, but by God shall provide all my needs. Apo di mo't aya ko nam, I can do all things through Christ which strengtheneth me. Apo di mo't aya in bagam,
I will never leave thee nor forsake thee. O kakabsat, rengrengem ti Apo, kasla ti ubing, kakabsat, nga ipalagip na ti ingkarim. Nga kunami di, anak ko, no nangatot maalam ti exam, tantog Jollibee, kat nalipata maun. Ti Diyos saan naman naglilipat, amen? Ngayon kasla di ubing, kat kunana tatahan, manot budget mo. Kunana sigod king ka. Apay anak ko. Kitam deti na alak. Kakabsat akat tamo, balin na paglikodan di kari mo na, amen? At na ibaga mo na kat kunana king ka, nuham ko nam kat maminsan to na, awa, jak to wapat pati kada kayo. Bagayo nga, hindi, Jollibee. Awamat, so katunog sa uka mo nung kat, anak ko, nung nangatot maalam, chowking. Awa, dula amin, ako ha. Peso nga rodmot, no. Di ka pa na itong paltay Jollibee, takat chowkingan. Ngamha mo mabaling ibaga ka na po, Diyos ti kasta. Ay so na nalintag, katong pala na digiti karina, katamuyo kapsat. We can face our future with confidence because of the faithfulness of our God. Kapsat, iso nga rengrengem ti Apo. Kat ibagam king kuana, Lord, dimot imbagam, dimot inkarim, dimot inlanad mo, ito nakabatbatad Apo, no kastat pamatim, ti Apo ma-impress king ka. So di ko na, shall the Son of Man find such faith on earth? Kat sapay kumatay ti daytoy nga kagimungan, adda kada tayo ti kasjay ti pamati na. Kada kayong agbuybuya, adda kumamot king ka, dayta nga pamatim. We have another story in Luke chapter 11, verses 5 to 10. May panggap manan kakabsat ti panagkararag deto. Luke chapter 11, verses 5 to 10. Basag kada kay kakabsat, deto istorya. Ket kinuna na kadakwada, asino kada kayo ti adamay sa agayem na. Damot lagagayem yu kakabsat. Dapat ti Kristiyano muna't makigayem tinasayaat nga rason. Di ba? Objective. Okay? Ket mapantuken kwa na titeng nga tirabi. Kaya't yu pelat mariing kakabsat titing nga trabi. Malaksid no doktor ka. Because a doctor is on call. So nga ko na, dagat doktor, may kami man, nagpa-check up, may pakita, mabaling ka di pa, doktor. Mabalin ako na nung kadi, doktor. Na, nangord mabalin. Doktorat. Kagat isumot ti duty, kan sinapataak. Okay. Mapantuken kwa na titeng at irabiket kunanan tuken kwa na gayem. Nagtuktok. Pabuludan nakman ti talo at tinapay. Tatimay sa gayem ko simbang pet, ket imay kanyak anagdagos, ket awan ti ipasangog ken kwa na. Naka-close ngamin, di kita istoren ko na. Ket iso manipod ti uneg, sumungbat to ako na enna, dinak alimutengen. Anak isisturbunan. Tirwangan narip kanen. Ket dagiti anak ko ken siya ket adda kamin ti pagidaan. Jak mabalin ti bumangon ken mangted ken ka. Anat aramida mo, agawid ka na, mabalin, nagkanuskos kalat at ulo mo na agagabsat. Kunak kada kayo, nga uray pay no saan kuma abumangon amang ted ken kuana, gapo ta iso gayem na. Bumangon tulaeng agsipod, ti pan nakaalimuteng na, ket it den nanto ken kuana iti iso amin amasapol na. Ket siyak kunak kada kayo, dumawat kayo ket maikan kayto. Agsapol kayo ket makasarak kayto. Agtugtog kayo ket ilukatan da kayto. Amoy iti umuna nga makita tayo dita kakabsat. DJ word nga gayem na. There is a relationship involved. Kakabsat, our Lord is our best friend. Katham mo nga i-level iti apo nga kas iti naintawan nga gagayem mo. Tati apo ti numero 1 kang runaan nga sumarsaranay kada tayo.
kunanahan na kumakayat ti bumangon, no sabsabali lang at taohan na nga panpansinan siguro. Ngem gapu tagayom na, imbimangon kakabsat. O no sabsabali tayo la kumakakabsat, mabalin nga din na tayo ding gantiapo. Ngem gapu ta anak na tayo. Kitam kakabsat, di kita anak tayo. Ha? Uray rabrabe kakabsat kat agsangit no baby kat uray agtempla kakabsat kat sabali pa'y pakaisot tam di gatas ang kakabsat. Ngam kapilitan gaminta anak mo. Kadardaram. Kasta tayo mo't itiapo kakabsat. Isong agpasig tayo lataking kuwana. Ibagam dagiti problema ang parikot kan dawat mo. Han ko mga kagkad ka nag-hesitate jiriknam. Takas la ka detoy, no sabsabali, mabaling nga kunaem, haanang kababain. Ngem gapu tatiapo kat amam. Awan panag, anati Ilocanon, panagalumiim kan panagkagkad jirik na tayo. Kakabsat, nga agkararag ken kuana. Tipay mahitsa nga makita tayo nga moral of the lesson, kakabsat is, dahito nga tao, at dabisita na. Kat napan na indawatan, iti gayem na, ti ipakan na dibisita na. What does that mean? The need was not personal, it was for his visitor. What is the point? Prayer was designed by God, not only to meet our personal needs, but to intercede for the need of others. Nga itirabrabi, mabaling nga makariing ka. Katirason no apay nga nalagip mo, dayjay nga tao. Kutap nun maikararag mo isuna. Aglilin na gip tayo agkakabsat. Sapay ta deta kaabay mo, alalyaan na kanto, no di mo ikararag. Are there times kakabsat nga malagip mo ti kabsat ti Apo? Say amen? Are there times nga malagip dakmet kakabsat? Nahan lang ti panlalagip yung kada kami, kini Pastor John, kat DJ nagkararag kay tibigat, ngem agdi-drive ka, kat ko na, nalagip ko ni Pastor ita. Kat kasla, dahito nga gayem, nagtugtog, agtugtog ka ti langit, kat ko na, Apo, nalagip ko ni Pastor. Tulungam Apo anyaman ti kasasaad na itang agdama. Apo, nalagip ko ni Brother Jacobo. Anyaman ti ayan na ita. Apo, tulungam isuna. So, dahito nga gayem, napangka DJ gayem na, tapnon idawatan na ti kanan, dahitoy, nga bisita na kakabsad. And same thing with us. We intercede. Ikararag tayo kakabsad, dagiti sabsabali. The friend was already sleeping. Nakaturog idin. Amen? At midnight Aglalalo idi, awan mo't cellphone. So nasapa nga maturog ti tao idi. Alas 7 pa lang, nakaturog dan. And this is the lesson. If the friend who was already on bed is sleeping, rose up to give this persistent man bread, how much more to our God who never sleeps nor slumber. No dayjay kakabsat nga gayem nga nakaturugan. Kat mayatang kakabsat, palagay ko kat aday sunat katingaan ti tagtagainag. Kat iti agtugtog, ti amuna kakabsat, yuyeng pelang ni tagtagainag. Kat bimangon, tapno lang ikana di gayem na, how much more ka na po Diyos nga di pulos maturog. Uray maisugil man lang, kitkitaan na tayo lata. Urayan na ti yaawag tayo kenkuana. Wow! So maipato tayo itakakabsat that the secret to a powerful Christian life, no powerful Christian life, it's not defined by how many friends you have, but how you're able to overcome problems. How you shine in your faith. The secret to a powerful Christian life is your private time with God. Makita tayo pa'y kakabsat, nga dahiting nga tao, nagtuktok ka daytoy, gayem na. Iti katingaan, tirabi
The man knocked his friend's door at midnight. Take note at midnight. Katingan ti Rabi. Kahit na nga sa uwan kakabsat, regardless of the time, we can always call upon God and He will answer. At dati kita itawagam kat kwa, han na masungbatan, mabalin nga busy, mabalin nga naka-silent. Ngem niya po Diyos, kasla, the operator kakabsat nga, ururahin na, digiti ungaw-awag, king kwa na. God is not too busy. Amen? Digiti, malaksid no sa baling nga Diyos ti awagam. Kasla digiti, prophets of Israel, who asked, kakunada, Baal, kunada, send fire from heaven and consume the offering. Kat kuna ni Elijah, pigsaan nyo! Baka na kayo mangagtadyos yo, impigpigsada kakabsat. Kat Baal, kunada, alapa, pigsaan nyo, kat bagagbibiyahe. Sinugat-sugat at bagbagid ang awan dimteng na apoy. Ni Elijah, imkis iti apo kat kunana apo, ipakitam, iti daytoy nga kagimungan, nga siyak kat adipan mo. Amom no nagkararat ti pastor ti kasta nga para kakabsat ka dagiti banag ti panagbiag kat nakaskas daaw no ko ti banag na dayjay. Kunana apo ipakitam, kadayti nga kagimungan, nga siyak kat adipan mo. Ipakitam kadakwada nga sikat pudno nga Diyos. Ipakitam kadakwada nga binaybayan da ka apo. Zoom! Pina. Nagtudo ti apo ikat napuuran di offering nga kapsad. Grabe, no? Regardless of the time, ti apo kakabsad, kat sungbatan na ka. What a blessing. Probably there are times you are up till midnight. Siririing kapelan. Or, matsyag. Amoy di word nga matsyag. Igiti ubing ang damot matsyag. Mas turog da. Matsyag, dete, mariing ka kakabsat. Nagkalimbatog di kaldero. Boom. Kaya kagabot makaturog ang kakabsat. Okay? Maybe, God wants you to talk to Him. Amoy no, dakat ti sitwasyon, mabaling nga usarin ti hapo, digiti pasamak. Tapnon ti kasta umawag kalaeng keng kuanan. Wow, tipay apon ti mang-initiate. Dagiti pasamak, tapno lang agsarita kayo. Kat no iti dayti nga gundaway, kitaam ti pasamak ti panagbiag mo. Mabalin nga wagas ti apo, nga mangi ruang-ruangan kakabsat. Tapno agsarita kay keng kuanan. Because God wants you to talk to Him. He wants you to pray. So, we must be persistent in prayer. And all of God's people say, Amen. Agmula ka ti kararag ita, napintas tot apitem ti masangwanan ngal daw. You plant prayer and you will reap good results. Ada ka no may isang ama, ada putot na nga talot taon na. Kat nalpasdan nga nagbasat story, nalpasdan nga nagkararag, nalpas mo nga simong bat ka, digite nakatado nga sa ludsod, amo ti ubing kat makulit nga agsala sa ludsod. Apay nga brown ti kulay ti balay tayo. Una taha nga black kunam, di ba? Apay nga minhan na black. So nga min ti kayat may, apay nga min isok kayat yo. Han nagsardeng nga kapsat, so nalpasan. So inarakop nan, very tight, kat ko na good night. Oh, de, paidanang nga kapsat. Kat napamot nagtugaw yan tayo, paborito na nga tugaw, hindi nga tatang, ay, salamat. I can finally relax. Yung ang kakabsat, after 5 minutes, at nanggagnagat ko na, Daddy, can I have a drink of water? Kat ko na ni tatang na, Son, be quiet and go to sleep. Talna ka, nalpastan, maturog ka. It was quiet for a couple of minutes. Nakangig maneng ket kuna nga kasta. Daddy, napigpigsa. Can I have a drink of water? Ket kuna naman ang son. I said to be quiet and go to sleep. Ket nagtal na kakabsat, medyo nabayag basit.
Di ko na, Daddy! Please! Ada please na. Can I have a drink of water? Makita na nga, deti, amagat awang papanan na ito yung kakabsat, talaga mangreng-reng, deti ubing. Kat ko na, Son, if I hear one more sound out of that room, dapat mangagko ko na, I'm going to spank you. Aguni ka pa, itakitam, tabautan ka. Agad talaga nga, there was a silence, you could hear a pin drop. It was a thick silence for about 1 minute. Di ko na dama ng kakabsat ng gagna. Kat kunana iti ubing, Daddy, when you come here to spank me, would you bring me a drink of water? No, may nagtubautan, tatang. Di lang mabaling ikan nakaruti danom. Now the dad knew that his son really was thirsty. Why? Because he was boldly persistent in his request. Amom, there are times nga ti apo kat padasan na kamote, pagururayin na kapelang. Kasla day babae kakabsat nga kunana, Lord, tulungan na kunana. Kat kunana ni apo Diyos kunana. Kat, sa anak ka na ibaon kunana. Ay, han na maitutop nga timakan, maitod ka di kiti aso, dapat di taot pangan kunana. Simong ba't di babae kunana? Agpaisot ako ng apo. Ngem di maragmag ti tao ka ng ti aso. Kung na ti apo, pili back. Kakabsat, persistent in prayer. And all of God's people say? Amen. Tuloy tayo ito. Kakabsat. Oo. Kakabsat. Napindas pa iti sumaruno Nakamay-mayat. Persistent in serving God. In spite of our fears, failures, frailties, future, in spite of the pandemic, and our foe. Adot makailapod, adot mabalintay nga pagrason ngem, we must make up our mind. Ako na tayo, anapay ti serbiti biyag kuno, kag serbiti apo. So, mabaling nga isuntod discussion tayo ito numalem, palubos iti apo. Ngem, umanay di dyan kakabsat, baka no maimpatyo kayo. Narigat ti, mapukamot appetite mo no, doon na ngamin ti pagpilyam. So, may salang. Tapno manana mo day, imas na, amen? Okay.